esing hi channel on kelang dona kor danger hanta birta thipile arju na tangjeng pelona lasi tapata lo mate hamren Meghalaya border lo kusong silitum suluk sodak atimon pen ang tan ke war phidunji ate ilitum la ansi hem chikim vekta banga sunang phaino pilom bom langma lapen CME em tumta nang arjab donon lapen ilitum chisong po nang litum yo si chakong na pilom te ilitum teng tangpo la son thak si ilitum along nang saputaro nang impusi nili youtuber hin mate esing hi channel penta tuning ri padi krim lo tangte alang litum lam kaning je alam the ka tuning ri alam the arju ik chom tha hai la blasting pencil la tumpa phuk ta hai po wel hai ge amek ang se lo la pen la thengpi arong arvo along hai hui ke ting dat la hai yo la hai ya chat lo yo la hai ya chat lo the yo yo se non ladak na pilar ke aprang ta alang tum kapa phuk tang lo hadak athak alom flip pho do la lom that se pilar ke monta aprang ta alang tum surihini ra kret frog lom ta pa phuk lo la silang litum la so video me thek panong lo lakke la tuning ri padi krim lo Karbi Anglong autonomous council CM ke hai mate alang litum Meghalaya sorpen mate achievement mate kaching kiji phansi tuning ri dun lo lapen nilitum tanagar jabun po nang litum baking long nilitum thanang dudunji asi cherap lo nang Karbi Anglong long le chimuning sida pinang ne lake esing himpen kachuning ri alam thelo lapen lam sem channel tum subscribe tha share tha lan chalo kardo